N'wana loyi a nga tlela lahawani i n'wana wa sesi wa mina. Sesi wa mina i third born eka tatani wa hina, eka vana va tatani hinkwerhu hi ri 23. Se sesi mhani wa jaha leriwani i third born. Se ni lexi nga kona, jaha leriwani hi ve na gome hina va ka Masiya, va ka Mavasa, loko hi twile hi ta ku hundza ka yena emisaveni. I jaha leri ri nga kulela kwala ka hina, ri tshamile swinene, xo biha na xo saseka. A ni byela mfana ku ri sweswiwani ku na leswi ku na loko a ta teka, u ni hlamuserile ku malume, se ni kume ntombi, ni lava ku ya lovola. Hinkwaswo leswi swi humelerile swo biha, swi a hi tivi ku i ku rhandza ka Xikwembu kumbe ku rhandza ka Sathana. Mara lexi ni xi tivaka, Xikwembu a xi na mona ka munhu un'wana na un'wana. Se ha rila hina va ka Chauke, hi lahlekeriwile swinene, hikuva loyi hi yena a hi vhakachela yena, sweswi a tirhaka a kota hi minkarhi a ta hi pfuxela. Se n'wana loyi a ni tolovelane ngopfu na yena. Se namuntlha Xikwembu, hi to Xikwembu, hi ku hinkwavo ya va vula swona ve ku rhandza ka Xikwembu, hi to Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Se hi ndlela yaleyo ni ta n'wi siya kwala, ni la ku lehisa nkarhi ku komile.